Við erum stödd á Sauðárkróki, ég og Reynir. Hæ Reynir! Kíktu bara á vindunum? Já, má sjá. Telma, þú fórst ekki og komið. Telma er á hestbaki. Þetta er fyrsta skipti sem hún fer á hestbak frá því hún eiginlega fæddist, held ég. Hún er í klukkustunda reiðtúr með mömmu sinni og tveimur starfsmönnum hestaleigunnar. Ég og Reynir, við fórum bara hérna í einhvern risa kastala hérna á Sauðárkróki. Það er rosa flott. Já, sko. Hann er viti. Hann er hér. Já, gekk flott. Við vorum á Akureyri þegar að við hringdum í hestaleiguna hérna á Sauðárkróki. Og Telma var svo glöð að hún brosti til alla leiðina frá Akureyri til Sauðárkróks. Hún hætti ekki að brosa, hún var svo glöð. Það er gaman að geta glatt hana. Ég hálf klökknaði bara yfir því hversu glöð hún var. Og ég hef farið í rennibrautina. Þannig að ég er bara með Reynir með hann. Og það er mæðgurnar er að skemmta sig að hestum. Reynir, skoðaðu litla trampolínu hérna. Já. Já, segðu. Já. Ætlar þú að segja mér eitt?